Taşları çekse. Gerçekten kocamanlar. Ela buradayız. Şuradan geri gireceğim. İyi de. Geleyim yanına. Emin misin? Vallahi Herkül gibisin ha. Şu küçük taşlardan bir şey olmaz herhalde, değil mi? Hangisinde? Şunlar. Onları da alırım şimdi. Şunu bir daha atayım. Gerek var mı? Şunu bir daha atmam lazım, yukarıdakini. İyi de belini acıtacaksın. Ops ops. Tamamdır. Buradan Oraya doğru gideceksin ama. taşları çekse. Gerçekten kocamanlar. Tamam. Tamam, sen bir şunları takak da hadi. Şöyle çap kuralım mı kapısını? Nasıl? Bir dakika. Bekle. Tamam. Kapı geldi mi? Ne geldi? Kapının ağzı. Tam burada.
Hiç çadırda yattı mıydı? Hayır. Yattı. He, Salda'da. Geçen yıl Salda'da, Didim'de Salda'da. yattı, Salda'da yattı. Doğru, Didim'de de yattı değil mi? Yattı tabii. Evet. Şeyde de yattı. Nerede? Vezir, Ah, Vezir Köprü'de de yattı. Yatmadı mı? O zaman da vardı. Yok muydu? olabilir. Çok profesyonel çalışıyorsunuz. Dilimin saçı kalmış. Heracık gel kızım. Aferin sana. Herkese merhaba. Yine kamptayız. Her zaman olduğu gibi. Bu kez bizim emektarımız, ilk göz ağrımız. Evet, çadırımızla geldik. Hemen hemen yerleştik. Yani en azından çadırımızı ve yatağımızı hallettik. Şimdi birazdan yemek faslına geçeceğiz. Öyle mi Sev? Aynen öyle. Ne oldu? Yani çok az bir odun alsan hemen yaksan ben çorbayı koyardım o pişi dururdu. Al yavrum, odundan bol bir şey yok. Tamam sen sonra odun toplardın yine akşam için. Feroş bile buradan odun toplar. Hadi gel. Eğer tezgahın varsa çabuk tüpte pişireyim. Yavrum biz buradayız.
Al. Hera orada mı? Şuradan. Gel buraya. Bir şeyden korktu herhalde. Bir şey mi görsün? Gerçi bir şey görse havlar ya. Evet doğru. Sobayı yapayım ben. Afiyet olsun. Sağ ol canım, sağ ol. İyi sağ ol. Bu tarhanayı seviyor musunuz? Evet canım, bu tarhanayı severim ben. Kahvemizi içip çadıra girelim hemen. Çünkü Birisi girdi. Vera bizden önce girdi yine. Vera biz kadar alışkın değil duaya galiba. Olsun alışkın lazım. Ama şuraya yatamıyor bile yani. Adam alıştı tabii koltuklara. Her koltuğa da yatmıyor.
Bayağıdır da Türk kahvesi içmiyorduk. Evet. Güzel oldu. Saat de geç oldu. Uykumuzu kaçırmasın. Ben de onu düşünüyordum. Vallahi. Otururuz artık, ne yapalım. Biliyorsun. Gerçi benim uykum kolay kolay bir şey kaçırmıyor ama. Benim de zor. Maşallah. Ay, üşüdüm. Atla kızım. Hadi yatma vakti biraz. Evet. Aferin benim kızıma ya. Gel gel. Yaracık. Atla kızım. Aferin. Bidik. Hadi bakalım. İyi geceler. Çoraplarım nerede Seyf? Burada. Versene. Yine üstüme çıkacağınız. Bunlar ne ya? Çorap mı? Öyle çorap mı bakılır? Eracım çık kızım. Çık. Günaydın. Peruş günaydın ya. Hava kapalı. Yağmur mu geliyor? Şöyle bir çevreye bakıyoruz ya. Ben topluyorum burayı. Tamam. Ne yapıyorsun şimdi? Külü gömeceğim. Her zamanki gibi. Biliyorsun Seyf. Daha da sıcakmış ya. Doğaya zarar vermememiz lazım. Gerçi böyle de veriyorsun ama en azından kirliliğine neden olmayız. Bir dakika. Hayvanlarda eş misin?
Görmüyor musun? Tamam mı? Tamam. Yeter. Kaşık ver. Tahta kaşık unutmuşum. Haydi. Al. Bu olur mu? Hayır. Yağ ısınmış mıdır? Koyayım mı patatesi? Koktu baksana. Serkan kaşığını gösterir misin? Kaç tane? Yani ben kapta oynamasın diye öyle attım. Şurada vereceksen çok güzel. Baharatlarını dökeyim. Kuşevimizi yapalım. Al. Şu kahvaltılıkları aç istersen. Dikkat et. Bir daha söyler misin? Seni sevdiğimi mi? Evet. Seni çok seviyorum Serkan. İyi ki varsın. Hiç inandırıcı gelmedi. Zaten inandırıcı söylemedim. Anlamıştım. Gerçek olmadı mı? Karabiberi bastın. İlkinde mi ikincisinde mi? İkincisinde. İlkindeki? Ben ölçülü koydum. Sana da pay bıraktım ama sen kendi payını açtığın için acı olmuş. Yani.
Bence ters yapacağız. Şu tarafa koyayım. Bir kampın daha sonuna geldik. Aslında tereddütlerim vardı. Tamamen ağaçların arasına konumlandık. Küçük çadırı kullandık. Yani yabani hayat, insanın neyle karşılaşacağı belli olmaz. Ama kafayı yastığa koyduktan sonra baktık ki Uyunuyor. evet, birden sabah olmuş. Güzeldi, keyifliydi. Umarım sizler de izlerken Güzel. keyif alırsınız. Evet, bir dahaki Kamplarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. hoşça kalın.